croeso nôl i Paid Ymddiheuro. Da ni yma heddiw ma am rhaglen rhif 5. Ac heddiw ma, da ni am sôn amdan PMDD, sef topic da ni eisiau siarad amdan ers oes, a da ni finally yn gael y cyfle i siarad amdano fo. So, mae PMDD neu Premenstrual Dysphoric Disorder yn gyflwr sydd yn effeithio 5 i 8% o bobl yn y Deyrnas Unedig. Ac hyn, mae nifer o fenywod yn gwynebu diagnoses anghywir neu'n gwynebu llwybr hir a throellog at dderbyn diagnosis. Cafodd PMDD ei ychwanegu at y DSM, sef yr Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders, yn 2013, ac ers hyn mae nifer o fenywod wedi trafod eu phrofiadau gyda'r cyflwr yma, rhai sydd wedi byw gyda'r cyflwr ers blynyddoedd cyn iddo gael ei adnabod fel cyflwr. Heddiw ma, da ni'n gael ein ymuno gyn Alice. Helo, diolch. A da ni mor ddiolchgar bod ni wedi ffindio rhywun sy'n isio siarad am y topic yma, ond hefyd sy'n gallu siarad trwy gyfrwng Gymraeg. So, diolch yn fawr i chdi am bod yn fodlon i rhannu dy stori efo ni. Diolch, ie. Rhaid bod fi'n fel 0.05% rhywbeth sy'n gallu siarad Cymraeg a sydd â PMDD. Ie, diolch. Alice dwi'n byw yn Abertawe a ches i diagnosis o PMDD rhyw blwyddyn yn ôl erbyn hyn. A fysa ti'n meindio jyst addysgu unrhyw un sy'n gwrando ar y podlediad sydd ddim yn gwybod beth ydy PMDD, beth yw'r prif wahaniaethau rhwng PMDD a PMS? Felly, bydd yr fwy o bobl sydd â chylchred mislif siŵr o fod yn familiar da PMS a falle di cael PMS cyn y mislif a symptomau fel falle cramps neu'n teimlo bach yn off neu mood swings. Ond yn wahanol, mae PMDD lot yn wath na hynny. A mae PMDD yn effeithio ar y gallu i'r person mynd o gwmpas ei bywyd a byw bywyd. Yn gallu effeithio ar perthnasoedd a lot fwy severe na PMS. Felly i fi, er enghraifft, ro'n i'n teimlo lot fwy irritable, ro'n i'n cwarylad y phawb, a ro'n i'n teimlo fel person really horrible, a bod fi'n really creulon i'n teulu i, ac yn bod yn really gas tuag atyn nhw, a ni ddim yn gallu esbonio pam o'n i'n neud hyn. A roedd e wastad dros pethau really bach, pethau ddim really yn bwysig, a roedd e'n gwneud i fi teimlo fel, ydy hwn yn fi, ydw i jyst yn person really gwael fel bod fi'n gwneud hyn, a ni ddim yn really wedi sylwi bod yna patrwm i hyn ers bod fi wedi dechrau tracio y cylchred mislif a gweld bod hyn wastad yn digwydd yn y bythefnos cyn bod fi'n gweidi. A yna roedd e jyst yn mynd i'r doctor a cheisio am nifer o fisoedd i cael y diagnosis cywir. So sut oedd hwnna o ran fatha, yn amlwg o beth ti wedi dweud yn barod, rhaid bod o'n mor confusing i ti o fod tyfu fyny efo'r holl deimladau yna, ddim yn gwybod beth oedd yn mynd mlaen. Lla'n mynd dychmygu pa mor stressful oedd hwnna, cos fatha, dwi fel, dwi'n siŵr pawb yn cael PMS, swn i'n gweud eitha gwael, ond ddim byd o gymharu efo hwnna. So, oedd hein yn symptomau ti wedi gael ers i ti gychwyn dy fislif? Fatha, pryd nes ti benderfynu, dwi actually angen mynd at y doctor rwan? Wrth edrych yn ôl, dwi'n credu fwy wastad i cael e. Nes i dechrau fislif pan fi'n 13, dwi'n credu. A ni wastad yn cael PMS, ond roedd e ddim mor wael, ac yna lot o merched es i ar y bilsen yn nifer o blynyddoedd, ac yna nes i'n cael babi, ac ar ôl hynny, rwy'n credu nath pethau mynd lot yn wath. Yn cofio ar ôl cael babi, ges i diagnosis o postnatal depression, ond edrych yn ôl nawr, ni'n credu falle taw hynny oedd y PMDD a'r holl hormonau ac hynny, a fath o red flag oedd bod hynna byth wedi mynd i ffwrdd. Bod fi'n cael triniaeth am y postnatal depression, fel hyd yn oed flwyddyn, 2 flwyddyn ar ôl hynny, ro'n i dal yn cael yr episodes yma o teimlo'n depression ac yna'r irritability na, a roedd e byth wedi mynd. A fel chi'n dweud, nes i edrych ar pethau fel bipolar, ADHD, a mynd lawr holl fel rabbit holes yma yn chwilio am beth oedd yn bod. A just trwy look nes i ffindo
PMDD, a ro'n i ddim yn meddwl bod fe'n gallu cael oherwydd yn credu ar y pryd eto ro'n i wedi mynd nôl ar y bilsen, felly ro'n i'n meddwl, wel, gallu ddim fod yn hyn oherwydd dim cycle dy fi, ond nifer o resymau nes i stopio cymryd hynna, a wedyn wrth tracio nes i weld, actually, mae'n hwn dim ond yn digwydd just cyn bod fi'n cael mislif, a roedd y fanna wedi mynd fel light bulb yn mynd bant, fel, falle hynny yw e. Ar ôl i ti ddechrau meddwl na ella PMDD oedd o, nes ti ddeud bod ti wedi mynd at ddoctor, be oedd y llwybr i gael diagnosis i chdi? Roedd e'n teimlo fel llwybr hir, ond rwy'n credu roedd hi'n eitha lwcus. Rwy'n credu bod lot o fenywod wedi mynd a probably dal yn aros am diagnosis. Ond rwy'n cofio'r tro cyntaf fes i weld doctor, dweud, fa fe jyst fel severe PMS, ewch nôl ar y bilsen. Ond o'n i fel, actually, ro'n i dal yn cael y teimladau yma ar y bilsen, ond roedd e'n wath mewn ffordd oherwydd heb gallu fel tracio, ro'n i ddim yn gwybod pryd oedd hwnna'n mynd i ddigwydd, a roedd e jyst fel rhywbeth o fel roller coaster hyn, lle ro'n i fel lan a lawr trwy'r amser, a roedd wedi colli'r patrwm na, a roedd hwnna'n fwy fel scary na cael y symptomau heb bod ar y bilsen ac yn gwybod pryd oedd e'n mynd i ddigwydd. Ro'n i barod i trio fe, nes i trio fe, a fel o'n i'n dweud, oedd ddim wedi gweithio, felly es i nôl, gweld doctor arall, yn dweud, dim ond GP ydw i, dwi'n methu rhoi diagnosis i chi, ond oedd e byth wedi wneud referral i weld fel gynecologist neu unrhyw beth. A fe jyst yn teimlo fel bob mis ro'n i'n galw'r doctor yn crio ac yn dweud fel, mae hyn yn digwydd a does dim byd dwi'n gallu wneud. A ro'n i jyst fel, trwy fath o perseverance, really look, nes i ffindo un GP yn y practice oedd yn dweud, mae hyn yn swno'n gwmws fel PMDD. A roedd hwnna'n golygu gymaint oherwydd fel, mae lot o bobl yn dweud fel, does dim angen rhoi fel label ar bethau, ond i fi roedd e'n bwysig oherwydd ro'n i'n beio fy hunain ac yn gweld fy hunain fel person wael, a meddwl, nid person wael ydw i, ond mae gen i cyflwr sy'n gwneud i fi gwneud y pethau gwael yma, a dwi ddim moyn gwneud hynny. Ddim fel excuse ydy ond reswm am pam bod hyn yn ddigwydd. Dwi wedi clywed a lot o pobl yn gweud fel pan maen nhw'n sôn am PMDD, mae just label yw e, a bod pobl just angen y label yn neud dim yn well. Ond fatha, yn gwrando yn y tîn siarad yna, mae'n gymaint mwy na hynny dydy, a mae'n really bwysig, dwi'n meddwl, i wahaniaethu rhwng PMS a PMDD. Mae'n bwysig i roi fatha yr enw yna a rhoi'r parch iddo mewn heiddi o ran cyflwr a rhoi parch i bobl sy'n amlwg yn byw efo fo. A Cel, cywiro fi os fi'n wrong, mae GPs yn gallu diagnose PMDD, ydyn? Mae'n siŵr. Cos mae'n eitha surprising o ran, cos rhaid bod o'n rhywbeth eitha, yn enwedig dyddiau yma rwan, mae'n rhywbeth sy'n dod fyny'n rili amal. So dwi'n eitha surprised. So pan nes i'r GP, nes di, fatha ti nath crybwyll PMDD, ti nath mynd mewn a gweud, dwi wedi edrych mewn i hwn, mae'n swnio fel PMDD, neu rhywun arall nath suggestio hwnna i ti? Na, es i mewn yn siŵr bod yn gwybod taw PMDD oedd e, ond fel ni'n dweud, nid i cael fel label, ond ro'n i moyn i rywun fel just gwrando a dweud, ti'n iawn, nid fel, so ti wedi gwneud hon lan, a so'n credu bod unrhyw un sydd wedi mynd trwy hynny a wedi actually ffindo ac yn meddwl bod ganddyn nhw PMDD yn neud e lan oherwydd fel, os nad oes PMDD dyda chi, so ti'n treulio oriau yn edrych lan PMDD ar Google ac yn tracio popeth ac hynny, and i mynd mewn a wedyn dweud, just severe PMS yw e, fel, na mae'n mwy fel PMS. Oedd be o'ch ti'n dweud amdan y pil, rili di fatha uniaethu fo fi o ran, oedd lot o bobl ddim yn dall na dyna un o'r brif rhesymau pam nes i ddod off y pil blynyddoedd yn ôl wan. Ond swn i'n dweud fatha dwi yn rhywun sy'n yn profi PMS reit ddrwg, fatha dwi yn aml yn teimlo fatha person gwahanol fel yr wsos cyn mislif fi. Ac o'n i'n licio gael yr rheolaeth dros hynna. Fatha o'n i'n licio gallu edrych ar flow fi a gallu gweld bod na rheswm pam dwi'n teimlo y ffordd dwi'n teimlo. A pryd o'n i ar y pil, o'n i jyst yn profi, i fod yn onest, y teimlad yna yn fwy amal, ond heb rheswm dros fo. O'n i methu edrych ar flow fi a gweld, mae o oherwydd mislif fi. A nes i ffeindio hynna rili anodd, cos fel nes i ddeud, mae'n neis gael, nid esgus, ond fatha rheswm dros
dros sut ti'n teimlo, dros y broblem, a mae yn neud i ti teimlo fatha person gwell mewn ffordd. Ti ddim jyst yn teimlo fatha, dwi'n crio o hyd a dwi'n ffrio efo pawb. Ti'n gwybod pam mae hynna'n digwydd. Ond, jyst i'n mynd nôl i, fatha, sut nes i gael y diagnosis a falle, sut fath o symptomau o'ch di'n profi oedd yn wneud i chdi feddwl na wneud PMS oedd o, os mae hynny'n neud synwyr. Pryd o'ch di fatha dwi angen gweld rhywun, dwi angen gael triniau? I fi yn credu fel symptomau PMS, pethau fel teimlo falle chwyddedig a blwtid, felly cramps a falle pen tost. Nid yna oedd gen i mwy o'r symptomau fel emosiynol, felly fel mood swings, ac yn teimlo fel constantly fel sensitif i bopeth, fel sensitif i sŵn, sensitif i unrhyw un fel ceisio cyffwrdd a rhoi cwtch, a fel teimlo wastad on edge ac yn barod i fel snapio ar unrhyw bryd, yn ywedig gyda fel teulu neu hyd yn oed gyda merchu. A dim ond bach oedd hi fel 4 mlwydd oed, a ni jyst yn teimlo mor euog, drwy'r amser ni fel, dyw hyn ddim yn normal, a so'n gallu fel cario ymlaen i wneud hyn, a wneud iddi hi teimlo'n gwael, am ddim reswm bod hi ddim yn wneud unrhyw beth yn drwg neu'n rhwng. A oedd e jyst fel, a pobl o gwmpas fi'n dweud, wel, mae hyn yn just yn extreme, pam bod ti'n ymddwyn fel hyn? A dyna beth fi'n credu yw'r fel y gwahaniaeth rhwng falle PMS a PMDD, bod mae'n effeithio ar eich perthnasoedd chi, a mynd o gwmpas a byw eich bywyd. Ni ddim yn teimlo fel bod ni'n gallu bod yn mam dda am pethefnos o'r mis, a ni wastad yn aros, hyd yn oed bod fi'n cael falle diwrnod da, ni wastad yn fel barod i pethau mynd yn wael, a ni wastad yn teimlo fel bod hi'n byw falle hanner bywyd yma, lle roedd 2 wythnos popeth yn mynd yn fel gred, a fi'n teimlo, fi'n on it, a fi'n gallu byw yn dda. Wedyn 2 wythnos, naill ai bod pethau'n mynd yn wael, a fi jyst yn aros ac yn meddwl, right, any day now, mae hyn yn mynd i mynd yn wael. Felly dyna beth oedd wedi cael fi wedyn i meddwl, right, mae rhaid fi cael rhyw fath o help am hyn. Mae'n gwneud lot o sens. A if I'm honest, dwi actually meddwl probably bod yna gymaint mwy o bobl yn delio efo hwn na dyn ni actually gwybod amdano. Achos even os ti jyst yn meddwl am probably cenedlaethau hyn na ni, a fatha'r agwedd oedd gynnyn nhw tuag at periods, cycles, teimladau o gwmpas cycle ti, a mindset now, right, just gotta get on with it. A dwi'n meddwl hynna yn mindset really cry yn cenhedlaeth fatha, I suppose, mam fi, nain fi. Actually, probably oedd lot o'r bobl yna yn amlwg yn delio efo'r teimladau yma, PMS, PMDD, bod yna ddim enw arno fo, cos o'n neb yn siarad amdano, a dwi'n meddwl dod law yn llaw fatha efo'r genhedlaeth yna, yn edrych fatha'r hanesyddol, fatha faint o'n nhw gofod ymladd i fatha cael mewn i'r gweithle, i fatha cael y recognition na o fewn gymdeithas. O'n nhw obviously ddim eisiau unrhyw beth stopio nhw rhag wneud hwnna, yn enwedig rhywbeth yn gysylltiedig fe merched yn unig fel periods a fel PMS, PMDD, cos yn amlwg sy'n dynion jyst yn defnyddio hwnna fel unrhyw esgus i fatha stopio ni wneud unrhyw beth mewn cymdeithas. So, dwi'n meddwl yn really, really bwysig, a fel oedd Celyn dweud ar y gychwyn y podcast, wel, dyna pam o'n i'n really keen i gael hwn ar y podcast, achos mae un o'r pethau yna sy'n really angen cael ei drafod, I suppose. Ond ti di sôn yn barod am y pil, a fel Cel, dwi'n union rhyw fath, dyna'r rheswm nes i ddod off y pil, o'n i'n really licio cael cycle, a oedd pobl yn meddwl o'n i'n insane yn gweud hwnna, ond o'n i'n licio cael fel y strwythur na o gwmpas mis fi, o'n i'n licio cael dealltwriaeth dros teimladau fi, be oedd yn mynd mlaen, o'n i'n gallu actually pinpoint, o'n i'n deffro un bore, a gwybod, dwi yma'n cycle fi achos dwi'n teimlo fel hyn. A mae hwnna jyst yn rhoi gymaint o reolaeth dros bywyd fi, cos dwi'n bach control freak anyway, ond mae jyst yn rhoi lot o esboniad dros sut ti'n teimlo, so dwi'n completely deall beth ti'n deud am hwnna. Fatha, ti di trio unrhyw driniaethau eraill? Nes ti rioed cael unrhyw fatha gyngor o unrhyw beth arall i drial? Do, so peth cyntaf nhw'n siŵr o fod yn awgrymu, fel lot o gyflwrau, yw'r pil. A reswm am hynny yw yn amlwg pam ydych chi ar y pil, so chi'n cael mislif o gwbl, bod hyd yn oed os chi'n cael fel un o'r breakthrough bleeds, nid mislif yw mae fe'n troi popeth ban, so syniad yw, os nad ydych chi'n cael fel y fluctuations o'r hormonau yna, dyle bod eich symptomau chi'n mynd.
Ac i rai bobl, dwi'n credu bod e yn gweithio, ond fel dweud i fi, nhw ddim wedi gweithio, ni dal yn cael y symptomau, ond nawr roedd gen i ddim syniad pryd o ddim yn ei digwydd. A roedd hwnna'n ofnus, a nes i penderfynu na, dwi'n mynd i stopio hyn, so i'n gallu ymdopi dy hwn. Felly'r peth nesaf, maen nhw'n siŵr o fod yn awgrymu yw SSRI, so fel antidepressant, so pethau fel sertraline neu citalopram. A nes i trial cwbl o wahanol rai, roedd side effects dy rai, ond tegwch nes i ffindo un oedd yn helpu lot. Dyw e ddim yn cael gwared ar PMDD, ond mae fel tono popeth lawr, a falle'n rhoi fel bach o amser i chi just fel cymryd y breath yna, a fel cwlo'ch hunan chi lawr, cyn bod chi'n fel lasio mas. Oedd e ddim yn berffaith, a ni dal yn cael teimladau o fod yn irritable a teimlo yn, edgy, ond oedd e definitely yn helpu. Felly roedd hynny wedi gweithio i fi, ond rwy'n gwybod i rai bobl, falle bydd hynny ddim yn gweithio, a bydd rhaid nhw'n mynd ymlaen i edrych ar pethau fel menopause, so gall hwnna bod yn cymegol, trwy triniaeth gyda'r doctor neu fel last resort, hysterectomy, yn gweithio i rai bobl hefyd. Ond i fi, dwi'n credu rai o'r pethau sydd wedi cael mwy o effaith yw pethau mwy holistig. So pethau fel edrych ar eich deied, edrych ar ymarfer corff. Ro'n i'n lwcus, roedd y doctor wedi rhoi yr SSRI i fi, ond hefyd wedi wneud referral i fi cael therapi hefyd, fel rhan o grŵp, a roedd hynny'n rili dda. Nes i ddechrau dysgu lot o technegau. Ro'n i'n gallu defnyddio i ceisio fel manageo'r teimladau yna o teimlo mor fel angry a teimlo fel bod fi'n mynd i lasio mas ar bobl. Felly roedd hynny'n rili dda hefyd. Felly bod ni'n dweud, hyd yn oed bod chi'n falle'n mynd i'r doctor a bod chi'n, os ydych chi moyn trial meddyginiaeth, mae hwnna'n ffain, ond peidiwch a fel tanymgyfrif pa mor dda gall pethau fel yna bod hefyd, a bod nhw'n kind of gweithio gyda'i gilydd. So os dim fel pil hydol sy'n mynd i cael gwared ar PMDD, ond maen nhw'n gallu helpu chi i wneud fel y changes yna sydd yn gwneud gwahaniaeth. Dwi'n meddwl mae hynna'n neges rili bwysig o ran fatha wneud yn siŵr bod chi yn trio pethau holistig hefyd. Dwi'n yn gwybod os ydych chi'n meddwl hyn hefyd, ond ar fatha gyfryngau cymdeithasol, dwi'n ffeindio fod rili anodd gwybod fatha be di barn pobl am triniaethau holistig. So mae yna kind of canran o bobl sy'n mor yn erbyn triniaethau, fatha mae yna lot o pethau ar gyfryngau cymdeithasol sy'n rili yn erbyn yr pil yn un o'n nhw, rili yn erbyn just unrhyw fath o driniaeth rili, a maen nhw'n deitha ti na ti angen cymryd yr fitamin yma, a ti angen cerdded am hanner awr, a ti angen, neud gyd o'r pethau yma. A wedyn, mae yna canran o bobl hefyd sy'n gael yn rili, dwi'n meddwl, fatha offended os ti'n gofyn iddyn nhw wneud y pethau bach yna. So maen nhw'n teimlo fatha yn invalidated mewn ffordd yn eu phrofiad nhw o'r cyflwr. Os da chi'n dweud ella therapi, ella ymarfer corff, maen nhw fatha sut ddiawl di hynna am helpu fi efo'r problemau rili gwael dwi'n delio efo, a dwi hefyd yn dall y canran yna o bobl. Ond dwi'n meddwl be fysa'n gres os oes y pobl fatha chi, ti'n ista yn y canol ac yn bodlon i trio triniaethau a gweld os maen nhw'n helpu, ond hefyd yn gweld gwir pwysigrwydd mewn pethau fatha ymarfer corff a therapi. Dwi'n gwybod dwi'n yn siŵr pa mor hir nes ti aros am therapi ar y gig, ond mae therapi yn gallu cymryd dipyn o amser i ddigwydd, os ti'n gael o am ddim yn amlwg. A weithiau mae pobl ddim isio aros i gael hynna, ond yn profiad fi, os ti yn brwydro a ti'n deud, na, dwi'n meindio bod y rhestr ma'n hir, rho fi ar y rhestr, mae'r 2 flynedd am pasio anyway. A mewn 2 flynedd, geid i'r therapi, a fydd o dal yr un mor beneficial ag oedd o, so fod i digwydd
2 flynedd yn ôl, a diom yn iawn bod pobl yn aros mor hir a hynna o gwbl am yr help yna, ond dwi'n meddwl, os ti'n bodlon rhoid yr mae o'n lot o ymdrech, ydy lot o bobl ddim yn gallu neud hynna os maen nhw'n delio fo, ti'n rhai cyflyra, ond mae wir yn fatha gwerth. Rhoi trai ar fatha therapi a pethau fel 'na. Ond pa mor hir o'ch chdi aros am therapi jyst er gwybodaeth? Sa'n cofio yn gwmws faint, oedd e ddim yn hir. Falle cwbl o fisoedd, sa'n credu oedd e'n hyd yn oed 6 mis. Ond ni'n lwcus, oedd e'n fel fath o grŵp yn neud fel DBT techniques. A oedd e'n rili dda, oedd e para rhyw 8 i 10 wythnos yn credu yn un cwrdd. A rwy'n yn amlwg, dwi'n digon lwcus fel gen i fath o swydd sydd yn gadael i fi wneud hynny a cael yr amser yna allan o waith i wneud y therapi ac ati. Ond oedd e'n wir yn werth gwneud. Ond dwi'n deall yn iawn bod fi'n lwcus, fi'n byw yn ardal lle, roedd dim rhaid i fi aros gormod i wneud hynny. Ond yn amlwg, yn dibynnu ar lle ydych chi'n fyw, fath o postcode lottery yw e, falle bydd rhaid i chi aros fwy, neu falle bydd y teip o pethau sydd ar gael yn wahanol hefyd. So yn credu bod e'n beth bwysig, really, bod ni'n dechrau edrych ar beth sy'n cael ei cynnig i bobl a bod e'n teg i bawb. Oherwydd fi'n deall yn iawn bod amlwg, nid yw pawb yn gallu fforddio mynd i gael therapi yn private, neu fel i trafili a teithio ag ati i gael y therapi chwaith. Fel sydd wedi bod yn sôn, amdan rhwystra i bobl eraill yn derbyn triniaeth, nes di yn bersonol gwynebu unrhyw rhwystra mewn unai derbyn y diagnosis, neu triniaeth, neu fatha gofal o rhyw fath? Elin dweud, yn credu fi'n eitha lwcus, yn credu bod fi wedi aros o gwybod fy hunan bod gen i PMDD a wedyn actually cael doctor i ddweud bod gen i PMDD. Dwi'n credu bod fi'n lwcus iawn. Dwi'n credu bod lot o bobl siŵr o fod yn yr un sefyllfa wedi mynd nôl ymlaen ac yn aros. Rwy'n lwcus nes i weld, dwi'n credu, 3 neu 4 doctor wahanol yn fy GP cyn cael un oedd wedi dweud mae hon yn PMDD. Ond rwystrau oedd fel ni'n dweud, roedd un doctor wedi dweud, fe just yn severe PMS. Un arall, fel ni'n dweud, yn dweud, mae'n swno fel PMS, PMDD, ond dwi'n methu gwneud diagnosis o hynna. Ond wedyn, ro'n i fel, pwy sy'n gallu? Roedd dim fel cam nesaf, te. A just o fi yn mynd nôl ymlaen, ac fel bach o nag i ddweud y gwir, bod fi just trwy look wedi gweld doctor gwahanol yn y practis, o wedi dweud, mae hwn yn swno fel PMDD, a dylai ti trio hon. Dwi ddim yn teg, ond fel o'n i'n dweud, ro'n i ar bwynt lle o'n i fel, so'n gallu cario ymlaen i fyw fel hyn, a dwi ddim yn teg i fi gofio byw y mywyd i fel hyn, felly dwi'n mynd i bod bach o boen, a dwi'n mynd i cario ymlaen i nago, ti'n bod rhywun yn cymryd fi'n seriously, neu bod fi'n cael y referral na i weld rhywun o gynecology, oherwydd hyn yn normal, a ar hyn o bryd, dim byd dy fi sy'n gweithio i helpu fi byw fy mywyd i. Na, yn sicr, a nid i ddim credu fatha, dwi'n meddwl bron pawb sydd bod ar y podcast ma, maen nhw wedi deud rhywbryd yn yr episod bod nhw wedi gofod bod yn nag, neu bod yn boen, neu jyst gofod cario ymlaen i fynd. So ti ddim ar ben dy hun yn adfodus. Ond dwi'n meddwl dyna un o'r pethau na ti jyst gofod cario ymlaen mynd nôl a nôl a nôl. A dwi'n gofio actually mynd nôl at y thing am GPs yn gallu diagnoso. Oedd fi a Celyn Every Women Festival lenni yn Gydydd, a o'n un fatha talk o'n i'n mynd i rand arno am PMDD, a o'n nhw yn sôn bod lot o GPs rwan, achos bod o yn dod yn rhywbeth mwy cyffredin maen nhw'n gweld, wedi gofyn i gael mwy o addysg o gwmpas PMDD, a maen nhw yn cael fatha specialist training rwan, a pobl yn dod mewn sy'n really good. A mae'n amlwg bod GPs moyn gwybod am y pethau yma, fel yn amlwg dyn ni'n cael lot o addysg arno ar y pwynt yma, so yn amlwg o GPs 10 mlynedd yn ôl definitely heb cael unrhyw addysg arno fo. So yn amlwg maen nhw eisiau gwybod fatha be yw PMDD a sut ti'n trino. Dwi'n gwybod ti wedi sôn am y GPs bach yna, ond nes ti dderbyn unrhyw fath o stigma neu ystrydebau gan
bobl eraill pan mae ti gael y diagnosis o gwbl, fatha trafod efo teulu ti neu cydweithwyr ti, neu beth fel yna? Na, ddim really. Again, yn credu erbyn i fi cael y diagnosis, o'n i'n teimlo lot mwy sicr yn fy hun hefyd. Ro'n i'n trafod e gyda teulu a fel gyda mam, a ro'n i'n dweud fel, rwy'n gwybod bod ti'n cael ein wael, ond ro'n i'n teimlo fel yna hefyd weithiau, ond mae fe just yn PMS, ond credu fel ti'n dweud math o generational thing yw e, a mwy o'n i'n siarad amdano fe, nath i dweud fel, un tro nes i taflu fel plat at mam fi, a ni fel, mae hwnna bach o red flag. Mam yn sôn hwnna'n normal. Nid just PMS yw hwnna. A mae yna elfen falle genetig maen nhw'n edrych ar hefyd. So ni'n meddwl, actually, mae hyn yn probably'n validato fi lot mwy o clywed fath o bethau roedd hi'n arfer gwneud. Ond, dwi wedi bod yn really lwcus a ers hynny dwi wedi cwrdd â fel partner a nes i dweud o'r dechrau dy fe fel, mae gen i PMDD, dyma'r fath o bethau sydd yn digwydd. Ar rhyw bwynt, fi siŵr o fod yn mynd i fynd yn grac a falle lasio mas ato ti, a dwi ddim yn golygu fe. A byddai'n dod nôl ac yn dweud sori ag ati, fel 20 munud ar ôl i fi falle cam o lawr. Ond dwi wedi bod yn really ffodus i gwrdd â'r bobl na sydd yn really barod i wrando. A fel ni'n dweud, o ffindo mas bod gen i PMDD, fi nawr siŵr o fod fel rhyw fath o expert oherwydd fi wedi dysgu gymaint amdano fe, a dwi wedi bod yn lot mwy dda o ran esbonio fel mae fe'n effeithio fi oherwydd yr un beth a PMS, really. Gallu fe edrych yn wahanol i wahanol bobl, fel mae rai bobl sydd â PMDD yn cael mwy o'r fel depressive symptoms, ond nid yna fel fe'n troi lan i fi, fi'n cael mwy o'r fel irritability a rage a stwff fel yna. Ond mae fe'n gallu edrych yn wahanol, so mae'n bwysig ffindo mas, ni'n gwybod fel mae fe'n troi lan i chi a gallu esbonio hwnna i bobl. Ond fel ni'n dweud ar y dechrau, mae cael y diagnosis yn golygu fel, dwi'n nawr yn teimlo mwy hyderus o ran nid just dweud i bobl, fi'n credu mae gen i hyn, a mae fynd, o'r nawr fi'n gallu dweud, wel, mae gen i PMDD a dyma beth sy'n digwydd. Felly, dod nôl i cael y diagnosis, mae'n really bwysig. Mae'n gwneud i chi teimlo fel yn gwell o ran gallu rannu hwnna gyda bobl, otherwise chi'n teimlo fel bach o fel ffrod, fel bod chi wedi gwneud y lan, ond... Na, dwi'n hollol dallt sut ti'n teimlo. Mae'n rili anodd bron fatha ddim efo rheswm dros y ffordd ti'n teimlo, neu ddim efo rheswm dros pam ti di canslo o beth ar ffrind, neu pam ti'n teimlo'n wahanol. Mae'n gallu bod rili anodd ddim unai teimlo fatha ti'n gallu deud hynna i'r berson yna, neu bod gen ti ddim rheswm mewn ffordd. Ac dwi'n meddwl, mae hynna o beth dwi wedi dysgu o'r podlediad ydy, nes i ddim rili meddwl amdano ffaith bod PMDD yn amlwg yn wahanol i bobl efo PMDD, yn amlwg fydd gyn pawb symptomau mor wahanol. Ac mae rhaid mae hynna'n reit anodd hefyd i roi diagnosis os mae pobl yn dod efo symptomau hollol wahanol. Ond pan ti'n meddwl amdano fo, mae PMS yn digwydd mor wahanol o berson i berson. So yn amlwg, fysa PMDD yr un fath i bobl, fatha fysa gennyn nhw symptomau gwahanol o berson i berson. Fel ydych chi'n gwybod, wnaeth Elin a Fina cyfarfod yn ystod ein gwaith fel llys gynhadon i'r Coleg Cymraeg. Ni fuaswm yma heddiw heb y Coleg Cymraeg. Felly, dyn ni'n gyffroes iawn i rannu bod y rhaglen yma wedi noddi gan y Coleg Cymraeg. Mae Elin a Fina wedi bod mor ffodus i dderbyn cymorth gyda'n ceisiadau i'r brifysgol trwy gynllun doctoriau dyfory. Roedd y cynllun yn ein cymhorthu gyda sgiliau cyfweliadau a sut i ysgrifennu datganiad personol. Rwan, mae yna gwrs gweithwyr iechyd dyfory sydd yn cynnig cymorth i unigolion sydd yn ymgeisio am nifer o gyrsiau gofal iechyd gwahanol ac yn cynnig cymorth gan staff arbenigol ym mhob prifysgol yng Nghymru. Am fwy o wybodaeth, ewch i colegcymraeg.ac.uk. Ni wedi trafod dy diagnosis, symptomau ti, llwybr ti at diagnosis, y ti'n teimlo am fatha ystrydebau sydd o gwmpas PMDD ar hyn o bryd. Wyt ti'n meddwl, a os ti yn, sut wyt ti'n meddwl gall gymdeithas gwella dealltwriaeth nhw o PMDD? Fatha, be fysa ti eisiau pobl wybod? Yn credu bydde fe'n neis cael mwy o bobl i rannu eu straeon nhw. Yn credu, fel dros y blynyddoedd diwethaf, dwi wedi gweld gymaint o
o ran fel y menopause, o ran fel endometriosis, sydd yn gwych. Ond fel ni'n dweud, pan o'n ni wedi ffindo mas bod gen i PMDD, beth gyntaf nes i oedd fel edrych ar y we, edrych ar fel Instagram ac ati, ffindo mwy o bobl oedd dy hyn. Bydde fath o sioc, really, weld fel doedd na ddim lot mas na am PMDD. Mae'n amlwg wedyn, fel ni'n dweud, fel doctoriad ac ati, ddim gyda'r hyder i roi diagnosis. Wel, tegwch, does na ddim lot o wybodaeth mas na eto am PMDD. Felly, bydde fe'n gwych cael mwy o bobl i fod yn barod i rannu eu brofiadau. A mae hynna mor wir, a fel nathon ni ddarganfod dos a dwi'n meddwl dim byd trwy gyfrwng Gymraeg amdan PMDD allan yna. So, mae chi yn rannu dy stori di yn ychwanegu at yr bobl, sydd wedi rhannu straeon nhw, ac yn enwedig trwy gyfrwng Gymraeg, mae yna lot o bobl, fysa'n teimlo'n lot mwy gyffyrddus yn clywed rhywun yn siarad am stori nhw trwy'r Gymraeg, neu lot mwy gyffyrddus i rhannu trwy'r Gymraeg. A dwi'n meddwl, wrth iddyn ni ychwanegu hwn at, porth o resources PMDD sy'n yna yn y Gymraeg, gobeithio ma'n agor y sgwrs trwy gyfrwng Gymraeg i bobl hefyd. A dyna oedd un o'r rhesymau mawr pan oeddwn ni mor brwdfrydig i gael rhaglen ar PMDD, ydy da ni eisiau gweld mwy o bethau'n cael eu creu ar y topic. O'n i jyst meddwl sut fyswn ni wedi gallu gwella dealltwriaeth fy hun am PMDD fel unigolyn, I suppose. A dwi'n meddwl, actually, fysa wedi bod yn ddefnyddiol gwybod fatha o oed ysgol, I suppose. So pan ti'n cychwyn mislif ti, ti fel arfer yn cael y chat na efo mam ti neu rhywun yn teulu ti, neu i fod yn deg, wnaeth neb really siarad amdano yn ysgol, so actually mae angen gwella yn yr ysgol, just generally anyway. Ond os oes nhw yn cael y trafodaethau efo chi yn ysgol am fatha beth sy'n digwydd i gorff menyw a fatha'r system atgenhedlu ac yn y blaen mewn ffordd sydd yn actually'n dda. Fyswn nhw actually gallu wedyn sôn mae rhai menywod yn delio efo symptomau o'r enw PMS cyn mislif nhw, a wedyn esbonio be yw PMS ac esbonio be yw PMDD just o fewn y context yna, just gweud o mewn ffordd really naturiol, dio ddim angen bod yn rhywbeth scary, mae'n gallu bod yn rhywbeth just addysgol, really, sy'n just cael i drafod law yn llaw efo be yw'r mislif a be i ddisgwyl pan ti'n cychwyn mislif ti. Achos mae'r pethau yma yn dod law yn llaw, a dwi'n meddwl mae'n angen bod mwy o addysg i blant am fatha tracio periods nhw, tracio symptomau nhw, achos actually wedyn, dwi'n meddwl lot o y diagnoses mae dyn ni'n gweld sy'n digwydd yn hwyrach mewn bywyd ac yn cymryd lot o flynyddoedd, actually yn gallu cael ei rhoi yn iau a triniaethau'n cael ei rhoi yn iau hefyd, achos mae pobl wedi cychwyn tracio fatha cycles nhw lot cynt a dallt cyrff nhw yn lot gwell yn lot cynt, achos dwi'n cofio fi a cael yn sôn season dwytha am fatha tracio periods ni, a sut oedd hwnna yn rhywbeth nathon ni ddim really neud tan o'n i bach yn hŷn, a actually fyswn ni wedi probably dysgu lot mwy am ein hunain os ni wedi cychwyn o bach yn iau, ond oedd o just fel oedd neb yn gwybod am yr apps ma, oedd neb yn gwybod am fatha tracio periods a be oedd pwynt tracio period ti, a so dwi'n meddwl os just pethau ma'n cael ei trafod fel yn fwy naturiol, ella fyswn gwella pethau, a ella swn ni wedyn di deall mwy o gwahaniaethau rhwng PMDD a PMS. Yn gwmws. Dwi'n cofio pan o'n i wedi dechrau fel periods fi, mam fi jyst wedi dweud, cyfrwch 28 diwrnod ar ôl seren ar y calendar, a wedyn, dyma'r un nesaf yn dod, a actually, dim ond yn ddiweddar fi'n credu nes i ddysgu fel, dim ond 40% o fenywod sydd actually cael fel 28-day cycle, a dyd popeth yn fel textbooks, ond fel ych chi'n dweud, mae tracio eich cycle yn mor bwysig. Fi'n oes nad ych chi'n credu bod gennych chi fel unrhyw beth fel PMDD, oherwydd heb yn gwybod beth sy'n normal i chi, fel ydych chi'n gwybod os mae unrhyw beth yn mynd i newid. Fel mae gen i fel 28-day cycle, ond fi'n gwybod bod ofwliad fi ddim yn digwydd ar day 14, fel mae'n dweud mewn textbook, ond dim byd yn bod, mae hwnna'n normal i fi, mae'n digwydd bob mis, ond os mae hwnna'n digwydd ar rhywbryd arall, wedyn byddai'n meddwl, mae rhywbeth yn mynd yn wrong fan hyn. Ond heb gwybod hynny, so chi'n gallu gweld os mae unrhyw beth yn newid, a mae'n rhywbeth mor syml i'w wneud. Mae'n cymryd fi llai na 30 eiliad y dydd i tico cwpl o boxes a dweud fel sut dwi'n teimlo pa symptomau sydd gen i heddi, ond mae'n dangos gymaint i fi hefyd.
Heblaw am tracio cycle ti, os gen ti unrhyw gyngor arall i unrhyw un sy'n meddwl bod gennyn nhw PMDD? Ie, mae'n dweud, peth gyntaf yw yn amlwg tracio. Yn gyntaf yn mwyn falle cael diagnosis, ond hyd yn oed ar ôl cael diagnosis, fi dal yn tracio trwy'r amser, oherwydd dwi moyn gweld, fel ni'n dweud, os mae unrhyw beth yn newid, pa mor effeithiol yw'r fath o triniaeth neu newidiadau dwi'n gwneud. Yr ail beth ni'n dweud yw fel dyfal barhau i ffindo'r triniaeth cywir, fel ni'n dweud mae nifer o pethau gwahanol, falle meddyginiaeth, falle pethau mwy holistig. A fel ni'n dweud, nes i trial'r pil, a wedyn falle 2 neu 3 gwahanol SSRI cyn ffindo un oedd yn gweithio'n rili dda i fi heb fel y side effects. Felly, bod yn barod i fel ceisio gwahanol pethau gwahanol brands ag ati, oherwydd yn amlwg, mae nifer o wahanol rai mas na, reswm am hynny yw bod, fel ni'n dweud, does dim un sy'n gweithio i bawb, mae pob un o'n ni'n gwahanol a mae'n cymryd amser i ffindo un sydd yn gweithio'n dda. A fel ni'n dweud gynnau, peidiwch fel tan ymgyfri pa mor dda yw'r pethau mwy holistig na pethau fel symud eich corff. A dwi ddim yn golygu fel wneud fel hit 7 diwrnod o'r wythnos, ond hyd yn oed mynd am fel walk neu yoga, pethau fel yna, mae'n mynd symud eich corff am fel hanner awr y dydd, mae'n mynd gymaint o wahaniaeth i chi eich meddwl. Pethau fel diet hefyd, a wneud yn siŵr eto bod chi'n fel bwyta'n cyson, edrych ar fel blood sugars a stwff fel yna. A fe'n gallu wneud gymaint o wahaniaeth i fel ydych chi'n teimlo, a pa mor fel ni'n dweud, pa mor edgy i chi a pa mor falod i chi snapo. Fi'n gwybod bod fi lot mwy edgy os fi wedi gadael gormod o amser i fwyta, a fi'n cael yr hangry yna, lle dwi'n gallu snapo lot yn haws oherwydd bod fi wedi gadael nawr mae blood sugars fi wedi dropo, bod dim diabetes yn rhywbeth dy fi, ond mae pawb yn teimlo fel yna. Felly peidiwch a tan ymgyfri pa mor bwysig yw edrych ar pethau fel yna, dyw e ddim yn gorfod bod yn pethau mawr neu pethau galed. Just fel y simple changes. Yn sicr, a mae'r pethau yna gyd mor bwysig, a fel o'ch chi'n deud, fel mae mor bwysig gyda ti nabod corff chi, beth sy'n gweithio chi, pa symptomau'n union chi'n cael, cos fel oedd Cela a chi'n deud gynnau, fel mae pawb yn mynd i gael symptomau bach yn wahanol, mae dal yn mynd i fod yn spectrum dydy. So wedyn, mae'r stwff sy'n mynd i weithio i chi yn mynd i fod yn spectrum hefyd. A yn amlwg ti wedi sôn am y grŵp therapi ysdi dda trwy'r GP. Ti wedi darganfod unrhyw fatha grwpiau cymorth eraill? Fes ti gallu argymell i bobl unrhyw beth ar-lein, er enghraifft? Neu os ti'n sôn am Instagram? So dwi wedi dechrau trafod ar Instagram fy hunain hefyd, a mae yna rai cyfrifiadau mas na sydd yn trafod e. Mae'r wefan PMD hefyd, gyda lot o wybodaeth ffantastig am PMDD, a maen nhw hefyd gyda fel Facebook groups. Da chi'n gallu ymuno i gwrdd â pobl eraill sydd â PMDD. A just fel ni'n dweud, dyna'r 2 le gorau dwi wedi ffindo, just trwy wneud fel searches ag ati, a dwi wedi bod yn digon lwcus i ffindo rai pethau fel yna. Dwi ddim wedi ffindo unrhyw beth fel mewn person, ond mae yna rai grwpiau ar-lein os ydych chi'n gwybod lle i chwilio amdanyn nhw. Wyt ti eisiau deitha ni be di cyfrif Instagram chi, os mae unrhyw un eisiau ddarganfod be ydych chi'n postio amdan PMDD? Just enw fi yw e. Nice a simple, so just at Alice Golding. A chi'n gallu dilyn fi, a mae gen i fel cycle tracker mwyn i chi downloado hefyd os ydych chi moyn rhywle i ddechrau. Fel i dweud, really simple, a bod e just fel tick a box ar diwedd bob dydd sut ydych chi'n teimlo, pa symptomau sydd yn troi lan i chi ar y diwrnod hynny. Mae hynna'n amazing. Gobeithio bydd hynna'n really helpu lot o bobl sydd wedi bod yn gwrando ar y podlediad heddiw yma. Just cyn i ni orffen, dwi eisiau diolch enfawr i Becky Smart, nath deitha ni amdan Alice. Mae hi hefyd yn postio lot amdan PMDD ar cyfrif Instagram hi, disordered brain _ a hi nath ysbrydoli ni amdan PMDD trwy sgwrs hi yn yr Every Woman Festival. Oedd hynna'n sgwrs wych a nes i wir dysgu gymaint amdan PMDD. Dwi hefyd eisiau diolch i housemate fi, Emily. Nath hi wneud prosiect hi blwyddyn yma ar PMDD efo Becky Smart, a dyna sut nes i ddarganfod Becky, a dyna sut nes i hefyd dysgu lot amdan PMDD,
a dwi wedi cymryd lot o ysbrydoliaeth gen prosiect hi o ran y cwestiynau nathon ni ofyn heddiw 'ma. Di hi'm yn gallu siarad Cymraeg a wneith hi probably ddim gwrando ar y podlediad yma, o'n i isio jyst diolch i hi a tiwtor hi am dangos fi Becky, a wedyn dyna sut nes i darganfod Alice. So diolch enfawr i bawb, a hefyd diolch enfawr i Alice am cytuno i fod ar y podlediad. Da ni mor falch, da ni di allu cyfro yr topic yma o'r diwedd. Diolch yn fawr am gadael i fi ddod ymlaen ac i drafod e. A ie, dwi'n methu aros i glywed enw. Fab, diolch yn fawr. Nawn ni weld ti am rhaglen ola Paid Ymddiheuro cyfres 2 wsos nesa. Diolch! Diolch! Paid ymddiheuro. Yr unig reol yw paid ymddiheuro.